Inilah video detik-detik angin kencang menerjang puluhan rumah di Desa Tanjung Sari, Kecamatan Wanasari, Kabupaten Brebes pada Minggu sore 19 September 2021. Usai diterjang angin kencang, sejumlah warga yang rumahnya rusak kini tengah membersihkan reruntuhan. Tercatat ada 4 rumah yang rusak parah dari total 22 rumah yang rusak. Bahkan ada 1 rumah dengan kondisi tembok yang ambruk. Seorang korban yang rumahnya tersapu angin kencang, Junedi, mengatakan saat ini warga yang menjadi korban angin kencang melakukan gotong royong membersihkan puing-puing reruntuhan rumah. Muter-muter, Pak. Terus muter-muter terus ke sini, ke barat belok. Belok di sini, langsung nggak kemana-mana. Kena rumah, Pak. Iya. Berapa rumah, Pak? Kalau di sini 3 rumah. Kalau di sini, kalau ke utara banyak. Sampai 15 ada. Itu berapa lama, Pak, anginnya, Pak? Ya kira-kira 10 menit. Kira-kira 10 menit. Terus saat kejadian Bapak lagi ngapain, Pak? Sedang mencari rumput. Ini ke utara, terus kan ngantem rumah ini yang paling ujung selatan. Terus saya waktu itu masih di luar di situ samping rumah. Terus saya kan cuman begini, berlindung begini. Itu di atas saya kan genteng-genteng pada jatuh sih. Jadi saya lindungin kepala, tangannya gini. Anginnya berapa lama, Pak? Ya kira-kira 15 menitan. Korban lain, Mas Ruhin, mengatakan rumah miliknya mengalami kerusakan di bagian teras dan atap rumah. Tembok teras rumahnya sepanjang 7 meter ambruk diterjang angin. Setelah dilakukan pendataan oleh petugas, ada 22 rumah yang mengalami kerusakan akibat diterjang angin kencang. Dari total 22 rumah yang mengalami kerusakan, 4 rumah diantaranya rusak parah, termasuk 1 rumah yang temboknya ambruk. Pihak pemerintah desa saat ini telah melaporkan jumlah kerusakan rumah kepada Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Brebes. Sementara petugas yang mendatangi lokasi bencana adalah Koramil dan Polsek setempat. Ini boleh dibilang masih ruangan teras, kanan kiri. Terus kalau soal angin itu datangnya dari utara ke sini, ya warna hitam bulat-bulat gitu kayak bola. Nah terus ngajar sebelah kiri, sebelah kanan, terus sama sebelah kanan. Nah kiri kanan, akhirnya anginnya terbang ke sana. Nah itu ngantem di sebelah belakang gitu terjadinya. Berapa rumah, Pak? Ya kalau untuk global keseluruhan kata para yang ngecek itu ada yang parah itu 4. Sudah ada petugas yang sini, Pak? Sudah ada dari BPPD, terus dari kelurahan, terus dari Kodim. Apa yang dilakukan petugas, Pak? Mereka mengecek lokasi kerusakan-kerusakan, terus memberikan informasi kepada masyarakat untuk segera ya istilahnya bebenah dulu lah. Untuk konfirmasi mungkin. Pihak pemerintah desa masih menunggu petugas BPBD untuk mengecek lokasi. Tim Liputan Bugah ID.